oi, tere! Ma ei näinud, nägin küll, kurat. Saite üle praegu teiega. Aga kui te juba ei tea, siis mina olen Bosnias, Banja Luka linnas. Ja nüüd alustame õpingutega. Banja Lukas on ühe mehe kohta 7 naist. 7 naist kuutate ette ühe mehe kohta. See tähendab seda, et siin on vaba liha räigelt palju. Ja ma mõtlesingi siis, et nagu kuna siin neid naisi nagu nii palju ja need on vabad kõik, et siis nagu otsiks endale 7 naist siit, võtaks Eestisse kaasa ja olekski asi antsne. Aga davai, hakkame otsima. Excuse me, do you speak English? Yeah. I'm here from Estonia. Yes. And I saw your girls are really pretty. And I've heard that there is one guy for 7 girls here in Bosnia. So I thought maybe I could find 7 wives to myself, or maybe just you. Would you be my wife? No. Why not? We're already someone else's girls. So. You're already taken? Yes. But it doesn't matter if you're married to an Estonian guy, because in Bosnia you can have a man, and here in Estonia you can have one too. No. And maybe you can we could exchange it ourselves, 6 months you spend in Estonia and 6 months here in Bosnia. Well, I would recommend in winter to come to Estonia. There it's more beautiful, you know. Well, thank you for your offer, but no. Did you really reject me right now? I thought I was going home with 2 beautiful girls from Bosnia, and you broke my heart. You broke my heart. Sorry. That's good to hear. That's good to hear. Bye. What the fuck? Hello, girls. You guys look. Hey, you speak English? Please talk to me. I was hoping you could be my wife. I'm a lover. I'm a good husband. What the fuck? Please. No kuna nüüd mul alguses naistega kohe üldse läinud, siis ma taipasin, et äkki mul asi on selles, et mul pole pampi lihtsalt, et mul musklit või pumbata vaja, et nagu tõmbaks naisi ligi. Ma arvan, et see ongi see põhiline asi, millega ma tavaliselt naisi skoorin. Ja vennad nõustuvad. Get big, get big, get big, get big, get big. You wanna get big, nigga? What get big, get big. Good. Now, let's go pick up some chicks. Hello, do you speak English? Yes. Very good. Okay, we have red light, we got time. So, I'd like to make a challenge with you. Let's go. So, I'd like to make a challenge with you. If I'm from Estonia. Yeah, it's like I'm doing in Banja Luka? I am staying here for a few little time, like 12 days, and I was thinking I might find no, I'm finding myself a girlfriend. Okay, hey, come on, I'm from Estonia. You're not. Let's do it, come on. It's one in a lifetime chance. It's like you'll get to marry an Estonian guy. Marry a girlfriend. I don't have a girlfriend. That's why I'm talking to you. Why? Why? Because you're a beautiful girl. I don't know what you heard about me. Put up this can't get $1 out of me. No Cadillac, no perms, you can't see. Then I'm a motherfucking B.I.M.B. Kurat, küll ta sai räigelt kurjaks sellepärast, et mul kaamera käes oli, aga mul pohhoi. Selles suhtes, et ma rääkisin temaga natuke aega ja siis ta nüüd andis mulle enda nime ja värgid-särgid, et homme pidi mulle linna näitama. Nii et naine olemas. No näete, siin mingid inimesed tantsivad ja mingi Bosnia värk on ja mõtlesin, et läheks prooviks ka natuke tantsu teha seal. Ja nii, tulge minuga. Can I dance with you? Wave to the camera. Say. Please, yeah.
Hey girls. Hey girls. Let's take a picture. Smile. Say hi Estonia. Hi Estonia. Hi Estonia. Hey, say hi Martin Slapins. Hi Martin. Martin Slapins. Martin Slapins. Okay. Okay, so it's alright. Vaadake seda. Me peame tegema trenni raha jaoks. Yes. Aga ma olen juba YouTube'i videos teinud raha. Nii et I got this. Martin Slapins on valmis. Hakkame nüüd tegema street workout'i raha eest. Kõigepealt, et saada raha, meil on vaja kirjutada, et nad annetaks meile. Esimene inimene on valmis juba raha jaoks workout'i tegema. Vaata, paljas keha, seksikas. Tüdrukud. Tuju on hea. Jaa, tunnen hea, tuju hea. Tüdrukud, ma arvan, et te peaksite jälle panema video full screen'i peale. Full screen'i peale. Yeah, I said that girls should put the video on full screen because he's not wearing a shirt. Yeah. Let's do it. Do it! Yeah, let's get it. Do it. Let's get it. Just do it. Just do it! You gotta do it. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, man, see them like a panda. Going out like a Montana, the killers on the hand. Legacies, family, man, see them like pockets full, diamond, selling ball, candy. Man out the macho like Randy, the chopper go out to the granny. The nigga pull up your band, the killers understand me. Everybody go. Whoa! Okay, no, not yet. It's too early. Okay. Yeah, we got so much money. Yeah. We can buy ice cream. We can buy ice cream. Oh, for gains. For gains. Oh, Sparta! Yeah. Street workout! Street workout! Street workout! Street workout! Yeah. Me oleme nii head inimesed, et me teenisime raha ja siis me andsime selle mingile muusikule. Yeah, let's get it. Yeah. Hello to Estonia. Hello to Estonia. Say hi Martin Slapins fans. Hey, Martin. Martin Slapins fans. Martin Slapins fans. Yeah. Ei, täna meid ootab ees siis räigelt tore päev. Nagu me sõitsime praegu 4 tundi Sarajevosse, onju. Ja siis me oleme nüüd 2 tundi siin koha peal ja siis me sõidame tagasi 4 tundi. Päris lahe. Täiega lahe. On ju lahe? No, ma olen terve reisi seda päeva lihtsalt oodanud ja nüüd on see lõpuks käes meie. Jaa, aga ma tahtsin sellega öelda seda, et elu pole alati ilus, nii et jah, nii et võtke õppust, noored. Ma olen tapanud ennast ära, hüppan sillalt alla. Davai, I'm ready for this, ready to die. Nii, vaatame siis surmale vastu. Holy shit. Päris päev. Tsunami! Holy shit! Yeah! Ma jäin ellu! I'm alive! 2, 1, go! Whoa! Say something about the jump. It was awesome. It was awesome, yeah. Scary but awesome. Yeah. Okay. Let's do Titanic.
I'm sick in the Titanic. Hello. Say hello to camera. I'm just floating in the river and the people are watching. Hey! Hey! Holy shit, päris korralik vaade või mis? Eestis sellist asja ei näe, ma arvan, et te peaksite kadedad olema praegu. Kõik te, kes te olete Eestis seal vihma käes. Ja siis mina olen siin samas. What the fuck? Holy fuck. Davai, vaadake nüüd seda. Ma käisin nüüd, viimane päev siin Bosnias, pain ja Lukas ja mõtlesin, et läks shoppama. Ja siis ma ostsin endale uue outfiti. Tšekin neid prille ja vaatan särki. Päris seksikas aine. Ma tean, et need prillid tõmbavad täiega naisi ligi. Ma kohe lähengi vaatan, mis naised arvavad minu prillidest. Say how cute please say how cute my glasses are. 1 out of 10, please. Only one answer, please. How do my glasses look? Do they make me look hot? Yeah, I think so. Yeah. Panin pange vist selle ostuga. Aga pole hullu. Ega kõige olulisem ongi see, et nagu ise tunnen ennast ilusalt, vaata. Et mul on pohku, vaata nagu isegi teised ei näe mind ilusana, aga mina tunnen ennast nende prillidega ja selle särgiga väga ilusalt. No nii, subscribers ja likesers. Ma loodan, et teile meeldis minu reis Bosniasse. Ma tean küll, et mul mingit erilist teemat sellel ei olnud, elu läks nii, nagu elu läks, vaata, samas vahepeal nagu elu veab sind alt ja nagu ei saa, vaata, nagu tahad küll 7 naist, aga saad 1 ja siis nagu, ei saa sellest ju tervet video teha ja siis ongi nagu, siis tuleb ühest teemast video, teisest teemast video ja siis tulebki tervest teemast video. Saite küll aru, mida ma ütlesin, jah, saite aru. Aga kui teile meeldis minu reis Bosniasse, siis kindlasti likesige, subscribesige ja kommentaarisige, kuidas teile meeldis, sellepärast, et siis äkki tee veel siukseid reisivideosi, kui teile meeldib ja siukseid, aga siis kõik praegu ja tšau ja tšutšufrei ja adios ja bye bye. Hashtag lapsi kodus.